والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. وعن أبي برزة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما فعل به، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah, Allar cúkuriya ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore musolman banaiyé, ze Allah ye añárar diloré imanor nur loiyóre munawwar goijjé, Allar cúkuriya, alhamdulillah. Borkotor thaim, kabile dua, dua kobul ódde endilla ekkán wokto, Saudi Arabor thaim muazin. Alhamdulillah, Allah ye añáráre dase toufik diyé. Hár halotor mazé, kúcit, perecanit, musibotot, bifotot, afotot, cántit, ocántit, hár thaimor mazé Allar cúkuriya adai goijjum, Allah ye añáráre asan gorí dibo. Allah Rabbul Alaminor niyamotor homi nai. Allah ye añáráre dase edún niyamot diyé, ek ekkán niyamot gonile kiyamot aiyé foijjonto niyamot ín goniyóre kul no faiyum. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Allah ye formadde, tuáñra zodi Allar niyamotoré goni goniyóre ekkán ekkán gonódde óile, kiyamot aiyé fán gonileyó dase tuáñrar niyamot ín goniyóre furai no faribá. Te zeén añárar Cék Abu Masud hoiyé hon, beggúnottú aró dhoóñr niyamot añára ziyán faiyí yían óilde, mukóttu ekrar gorí faijjí, dile biccác goríyoré, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yían óilde beggúnottú aró ekkán dhoóñr niyamot. Te Allah ye niyamot yían añáráre diyé, Allar cúkuriya. E niyamot yíanor kodor goríyoré, Allah ye zeén gorí niyamot yían kodor goitté hoiyé, imanor doulot yíanor kodor gorí, Allah ye duniyaittú zindigi haçaibólla toufik nosib gorouk beggúnoré, Allahumma amin. Nombor ayat. Suratul Furqanor ahéri rukúr mazé 12wán sefat, Allar adojja bonda ókkolor 12wán sefat Allah ye boyan goijjé. 12wán hásolot, Allar adojja bonda ókkolor hásolot Allah ye boyan goijjé. Ér bútore yíano ekkán hásolot. Hásolot yían ki? وعباد الرحمن. Allar adojja bonda ókkol, ítarar hásolot hondilla? الذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Ítara mal sombotti hóssa goríbar cómot mazé limitor baáre hóssa nogoré, hód kros nogoré. ولم يقتروا, ebbe bohíl ó boni nozagói, ebbe átoré sibi dóri múçor bútore raké de éndilla yó noó. وكان بين ذلك قواما. Ítara mazé hale bec ovaró hóssa nogoré, ebbe bohíla yó nogoré, ítara mazé hale hóssa goré, yáni dormiyani hóssa goré. Tóile mal sombotti Allar bonda ókkole hóssa gorónor torika Allah ye añáráre dahái diyé de honnán, Allah ye mal sombotti dile beci bohíl ó nobonon, beci átkula yó norakón, óiyan óiya zagar mazé mal sombotti hóssa nogorón, yían dase Allah Rabbul Alamin añáráre dahái diyé. E mal sombotti Allah ye añáráre diyé, don sombotti Allah ye diyé, e don sombotti ínor babote Allah ye añáráre kiyamotor din fusár goríbo. Tirmizi Corifor rewayot, 2417 nombor hádis, 2417. Abu Barza al-Aslami rodiyallahu ta'ala anhu ibáye rewayot gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه. Kiyamotor din honó maincé dui kodom lorasora gorí nofaribó. Tenconor mazé foribó, nizor tenconor mazé nize de asé fori tákibo, Allaye de asé ítararé dui kodom laitto saitto nodibó. Hotókkon? حتى يسأل عن عمره فيما أفناه. Allaye sual iín goré fán, sual iín fura fán, honó maincé de asé nizor théngoré larisara gorí nofaribó, tíai tákibo. Ki fusár goríbo dé? Ó bonda, tuáñre ekkán háyat dilam, háyat yián hoçé háçaiyó? Tuáñre ekkán háyat dilam, zindegi dilam, umor dilam, e háyat yián tuñí hoçé háçaiyó? Yián fusár goríbo Allaye. وعن علمه فيما فعل به. Allaye fusár goríbo, ó bonda, tuáñre ekkán buddí dilam, tuáñre hodún elóm dilam, elóm yián mozin ki amol goijjó? وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Mal sombottir babote Allaye fusár goríbo, ó bonda, tuáñre mal sombotti dilam, don sombotti dilam, e don sombotti iín hontú hamaila, hoçé hóssa goijjó? Hontú hamaila, hoçé hóssa goijjó? وعن جسمه فيما أبلاه أو وعن شبابه فيما أبلاه. Tirmizi Córifor mazé جسمه lofzó aiccé, Mickat Córifor mazé ibá de asé, عن شبابه endilla aiccé. Tuáñre ekkán juwani dilam, tuáñre ekkán jisim dilam, e juwani yián tuñí hoçé háçaiyó? E sarigán sual iín goré, zetukkún fán sual iínor juab di nofaré, Allar nobiye formadde, manúic íba de asé dui théng larasara gorí nofaribó. Tóile sual iínor juab añárattú duniyait tákite toiyari gorá foribó. Sual iínor juab duniyait tákite toiyari gorí. Ó Allah, Allaye de añáttu kiyamotor din sual fusár goríbo. Ó Saber, toré ekkán zindegi dilam, ki háçaiyó? Añáttu juab duniyaittú loti toiyar gorá foribó. Tuáñre elóm dilam, elóm mozin amol goijjíla né? Juab yián duniyait tákite loti añáttu toiyari gorá foribó. Tuáñre mal sombotti dilam, hontú hamaila, hoçé hóssa goijjó? Juab yián añáttu duniyaittú loti de asé toiyari gorá foribó. Tuáñre de asé ekkán juwani dilam, juwanigán hoçé háçaiyó? Thattha mozakor mazé, goppi soppir mazé, óssa zindigir mazé háçai félaiyó. لڑکپن میں کھلا کودا، جوانی مفت میں کھویا، بڑھاپے میں لگا تکیہ، ارے ناداں تو پردیسی۔ جوانی مفت میں کھویا۔ Tóile juwanir babote Allaye fusár goríbo. Toi hádis ibá hoiyé dé, mal sombottir babote Allaye fusár goríbo. Juwab iín añára eçé táite loti redi gorí. Allaye don sombotti diyé, TikTokor mazé aiyóre uran oiddó. Zeçé hóssa goitté hoiyé Allaye eçé hóssa goró, nizor femlir uore hóssa goró. Zodi nizor femlir hóssa moijjar muntu urai dó óile, tuñí de asé uggúa gunágar bonda. Tuáñre gunágar bonda hoó zaibó. Hádisor mazé aiccé, Abu Dawud Córifor hádis, 1692 nombor hádis, 1692. Abdullah ibne Amr radiyallahu ta'ala anhu ye formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame formar, كفى بالمرء إثما. Uggúa manúic gunágar óibolla, uggúa maincóre de asé tui gunágar bonda uçá, en hoibolla yián kafiya, honnán? أن يضيع من يقوت. Itar zimmadari de asé, ite oinno zagar mazé hóssa goré. Allaye de asé mal sombotti diyé nizor fuaindor uore hóssa goríbolla, nizor maa bafor uore hóssa goríbolla, nizor bóinaindor uore hóssa goríbolla, nizor jiranor uore, miskin fukorar uore hóssa goríbolla mal sombotti diyé, ite hóssa goré de asé no de zagar mazé. E no de zagar mazé hóssa goijjé de óile, hók adai no goré, góror hók adai no goré, maa bafor hók adai no goré, hókkor zagar thiañ foicá onahókkor zagar mazé hóssa goijjé de óile, Allar nobi hoódde manúic íba gunágar hoibálla kafi, manúic íbaré de asé gunágar hoó zaibo. كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. Etolla báiyain ól, gunágar no boinno. Gunágar no boinno, gunágar no boinno. Zeçé zeçé Allaye hóssa goitté hoiyé, eçé hóssa goró. Allaye de asé nizor fuaindor uore hóssa goitté hoiyé. Tuñí de asé nizor átoré de asé muthor bútore thiañgún rakíyore fuaindore no hábai no táikko. Maa baforé de asé uwacca no raikkó, maa baforé ocántir mazé no raikkó. Thiañ diyé maa bafor uore hóssa goró, thiañ diyé fuaindor uore hóssa goró, thiañ diyé egna guccír uore hóssa goró, thiañ diyé jiranor uore